momo ya Uhuru Superstores igiye gutuka miliyoni cy'ubusongo igiye konya ebintu au aseli kulidigo kona n'umubuko mkonya bale ebintu by'ubwaga kibona bono amabati kuri wasite company au emisumari y'ekingenjo cyonsi cyicuma cy'ubwaga cy'ekingenjo cyonsi chiwaya buna bono binding wires chiwilbaro chisimiti cy'ubwaga kuri wasite company au egati y'ebintu binde binge by'ubwaga mwigo mbabwa boards muna chiri cha MDF egati y'ebintu binde ebinge asinsamu y'ebintu by'enyumba mkonya bale mattress cy'ekingenjo cyonsi nabigiciro cy'ekizayizi au mbabwata chitangi cy'ekizayizi au mkonya bale boigo ebintu byokulya buna bono amabuta y'ekingeni kuri wasite company au amasi ya mandasi kuri wasite company au ayayokoroga chichumbi chisukali egati y'ebintu binde by'obutomeki Uhuru Superstores igaba bwato bukorera ubuya chingatoko bule bintu asetukeye mpwate customer care ibyego segasekera chi customer buya chingaki bakobora ebintu igaba bwate chigari icyo chigokora obusombi busapi chingaki kwagulire ebintu biga uchande onsi aliasorabe igaba gutuka ine yo mu cy'ubusongo ase nyumba ya JM Towers angene duka ya Safaricom ine yo mu cyokisi asamange bakeresi mbweterase chinamba cyabo 0111161500 bose 0111116150 bose weterase nambere 0111161502 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Hello guys, my name is Faith and I am greeting you from Yolomat, here to wish you a very Merry Christmas. You and your loved ones, you're welcome at Yolomat Supermarket in Nyabite, Nyamira County. Please come and shop with your family members. We are actually offering 2 points at 100 shillings, so you're welcome. Karibu sana. Mnaposherekea Krismasi hii na watakia Krismasi njema yenye fanaka na baraka tele. Asanteni sana, karibuni Yolomat. Inche Rose Gesaka lakini asamalite biashara ngoro kuma matefi bongo irachinga kichiboniga wakera baunchorelia balitu akore na babu biashara asomwa komo ngimanga biamano asokubwatera namo na inche naende boigo ntage toko bagwisheri Merry Christmas and Happy New Year naende mba inyolinga mama tefi services chiaye igo chiritingi yamono kubwa kurumagega igaso mwako 2025 to konyara ko batogoswa na sabirenga munyare goche tunyare ko tukubwatera na to agwataranira so mwako 2024 elire naende tubwaterane togendereri mwako 2025. Nchenkoro ko Sharon Machuka koro Betitawa mko irare bageriga kubaganera Merry Christmas and a Happy New Year 2025. Karibu Beauty Tower 2025. Inche Rose Gesaka lakini asamalite biashara ngoro kuma matefi bongo irachinga kichiboniga wakera baunchorelia balitu akore na babu biashara asomwa komo ngimanga biamano asokubwatera namo na inche naende boigo ntage toko bagwisheri Merry Christmas and Happy New Year naende mba inyolinga mama tefi services chiaye igo chiritingi yamono kubwa kurumagega
igase mwaka 2025 tuguti kunyara kwa togoswa na sabire nga munyare gocha tunyare ko tukubwaterana na twabwateranira so mwaka 2024 elire na ndo tubwaterane togendereri mwaka 2025. Abanchwa aba ligereria oyo nomo engineer na ndo Mauricia John Mareli mo deputy principal bweliragia kwa niaba yeliragia Technical and Vocational College okubaganiria e Christmas yekia no mwaka moya 2025 bwa magenderero no mogoko no bwanchani igo naganiria abantu bonsi abantu banyamataro main abantu ba Mwanza family life abantu be amate yane na baganiria mangana ye Christmas ekia abantu bonsi twabaganiria chinga kichingia lakini goetani yonsi abana ndetere January aliriragia tarehe 7 elinde tubabeka se training. Mchengoro kwa Dr. Daniel Mochere kurua senyakitari ya Medical Springfield Medical and Vision Center umwaka 2024 twanyara kuba tugutaramo na inwe nigo tukubatebia Merry Christmas Happy New Year 2025 umwaka ugocha no turamo moto inyole no turase ensemo yogorwari bwa maiso. Thank you. Asama yetangoro kwa Isaac Ondara, the director Tetracom Uniform Center, eyoro umuchiyobo songo. Ingo irari bageri ko bakere nambu ya mono senge mwa akore ne intugasi umwaka muhima bakabana twigire umuyaga bwe Christmas. Igongo irari bageri ko bakere nga happy Merry Christmas and Happy New Year. Na kito chikwa no mwaka wa 2025 na ngo bakaribisha moje se duka yito togende ko kore biashara amo. Ibintu tuwatebire quality nerigo lirerike. Tangoro kujesa unyego ndicho kurusha ceramics. Sha ceramics ni hardware kwa wateja wetu bali bakora cha batu buri bintu ngo irakinga kechi kuba irani rimbi yamono na ende mogendere ko na intu ngo baganari umwaka moya 2025 ekaramo kuri Christmas yake na ende monyoro umwaka moya moche moto buri bia. na kabere mwaka bwekiri bubere meronge bere nene chinsa ibere chidaika isano ne mochoka chia butokire igoro ko kwarigania oikaranso ike cyako batugo sanga senchira yobo ikirano aseke onga chinsa ibere imyage tembe TV asentunde ntanga ninche Clinton ndigi na ikira nege nyara ko ba gingo koera na gukumanyaria ne kiwe asema mbiare ngentambe na baiga sabari kiba bamangana banyariko bako yasangira kurwa sebinyore na koene kya buna ndochi ko kumanya asenchirerengia kurwa asoko tubwatira kurwa sobo katakati bomo chubo songo. Karibu sana Yenge Tembe TV tunyariko batugo sanga ase obwamo Wilson Makori na roko nkonya kurwa se ensemo ya kabere ko kumanya igonsi wetera ase umuntu wimanyero na bego Abigail Nyanchama kurwa se studio ya kabere onkonya koene kya marugine chibicha ngochara asenchirerengia kransa bonuke obe 90 ikomo. Sana na ndo mwancho murigera response pako tubwatira kurwa sensemo ya mitandao Getembe TV ensemo ya Facebook Getembe TV channel ito ya YouTube na baigo www.getembetv.co.ke
Uchakari mulioka bono no roboti ya sensemo ya kabere Auditor General ororwa nyatuko baroko bwato kwa kurigeria obutumiki bwechiro sa ase serikali ya county ya Kisii asebono mulikito branch agini isena hanyara ko baga gwikaransera na guchiko komanya bono ukorenga no roboti oru rwa nyatuko baroko soke kubatikana ne generator eya bwente kubeko asegetige chikosorikia Gusii Stadium nigati ya yando mwanchu murigeria sensemo ya kabere yo roboti oru ase amatukabwango iga nigo county ya Kisii inse yoboteneri bomoske Paul Simba Arati yaberege kolikia na konyora report stalingi ya igoro y'uburayi boteneneri nabigo botumeki obuyabwe nibo wekerania magendras chiwodi chonse 45 na kolengana ne report ko service yomoteneri bwe budget gose control of budget county ya Kisii nigo yaba egatich county komichiri cha insepi asobotumeki bwe nibo ya magendro go ikaibirengo bya 0 ase kwota entanga niyo mwaka bwenibo 2024-2025 Ngoika ripoti ya Ngoiga korwaso mwaki chisabo manene bwa serikali gosomo Auditor General niga bwatugete ripoti ya MP igoro botumikibwe ni base county ya Kisii gose adverse opinion na ripoti ya koro kianda kubukurumi bwebirengo byigoro nigo bwene kigwa ase county ya Kisii mwaka bweni bo 2023-2024 na kolengana amonomo AG aya onsi ngo bwatekana no gutabaroro ko bwasyo kwa sebitawo byekibesa igoro yobotumikibwe nibo. Okay. Kumulekera ripoti ya yaringete department ya Chiparase county ya Kisii gose department of roads and public works omo AG taisanegeti no botumiki bwenibo asobwaga chibwe Chipara nejeiga magaga ye county ko bwatoka enibo ebirengo be milioni 25 nemo chinuguta 5 nemo gochase company ya muyobwaga chi elikoroisi ya Chipara gose lot 2 roads ase sub county ya Bonchari enibo yabwatoge twechtaliki 5 na ibero motinyo 12 mwaka 2023 kolende ekero bunenkia bwakorwa Chipari chonchiro sirigo ikabirengo biganiri nganonya magega yenibo yonsi gwakanwa nagati Chipari chyo namone bate mungoro gwika omogeta epara erobotambe gwe kilomita ya mochinu guta 5 ko ekarosi go botambe gwe kilomita ya mochinu guta 5 nemo asebirengo be milioni 5 nemo chinu guta 5 nemo na koigorwa sobotumeki etakore irigrading and graveling gose kwara ni wana kobekwa emurama na kobekwa makarabati ngano nyabwe na kobekwa neye iganga tie Chipari 10 ase sub county yo echitaro sirigo ika ebirengo biganeirie gogo tambo kya go ika sub county abo basi mo contractor nera agakano ebirengo bya 62.4 million na ngano nya tegete ebirengo byo Croatia epara nagati Chipari chyo na monelia yonse secondary go ikario nyego eyu ya kanere tuchi milioni 2 teyemo nganonya etaraera boigo eria lia miyungo nyakegara go ikanya chenge junction na egakanerwa etaireti boigo gati Chipara chinde 15 sesa county yo Goika asobotumekina bego gwakana mafuta y'ikigari ya serikali ya county 55.5 million na nigo cyatumeka na gati milioni 30 kigakana uja ci supply isato asekera oyomo anyoreza milioni 10 na kolengana ne report yiga supply ya gatatu nigo akanetwe mutinyo 5 na kabere kolende go kachinga ki report yiga yale kwaliga ni washitaliki 23 umutinyo 10 konye kigari nabo igo biragitambiranya mafuta ya kaneire ogwakano kolima minjaneri chiko lya procurement gose contrary to section 146 of Public Procurement and Assets Disposal Act 2015 lichiko liganetie oyomo gwakanwa ekera ko legasi na gwancheranwa nomo accounting officer Chinga kechecho omo AG tagokiri no murubuli bwo chena omo chiobosongo ase serikali ya county ya etebyombe au awegasi yiga batabwatetia machiko ande onsi yokena na contract yechi weka kobaka na milioni 14 ase bona maboli araroro ebyombe bigambiri byebiga amamerano na lingaro rasokorwa ekonde yiga nabigo report yende teyo yabegetwe gochia asomo internal auditor gati ya yande amange na igo irera bamenyi ba Kisii gotarora engencho eniba yaba yatumegete gose value for money ase milioni 14 chichiete
goika ayalingetso kubalika abakora emirimo be county gwetara ritangazo ebodi yo kubalika abakora emirimo be county yega egatangasa amabaga ane y'abakuntiti saveya ritangazo lyaliganite ababwate ne 24 abo basabetega yega kobono 14 boka bakaba shortlisted go samalieta bagetigwa kolende gyogo ichania oyo kolete buya so konengi woko bose interview asebirengo bya 89.3% tairigasi yega kolende eboda ekamochoro yo kabere oyo nyolete 88.9% nolia obete namba ya gatano na kabere asanyolete birengo bya 68.9% akaigwe kasiyeye asebono libolyo mo ejirire asekyo yobete namba entangani atere twegasi yega na kwirero lyobete namba ya gatano na kabere kwegwa egasi na ningi oyo gatatu no lyo kana bataire tuli bagali egasi nganonya magega ye board kobeka litangazo lya bane na ningi kyagerete barabakali kabere boka ko county tureti maereso ande onsi Totigaleta sabakoli gasibe county stariki ya 30 cy'umutinyi 10 mu mwaka wa 2022 wetarase gazette notice 14717 na mugavana bwe county ya Kamochoro muteneri bwe chiko gose county Anthony bwe county na kwegwa lirube lye gasi tariki ya 5 mutinyi 12 mu mwaka wa 2022 kolende omumenyo yo gose private citizen na akagenda ikigambiro ke employment and labor relations court asomochyo kisumu kwa merero gochoro kwae nago mutinyo mutanga tariki ya 24 cy'umwaka wa 2024 ekigambiro gigatuguteraro gochoro kwa mu county Attorney kogo ikachinga ke report yega yale kwariganirwa mutinyo kyando mwaka wa 2024 nganonya utenene tigwe egasi nigo agenderete koli omushara na korwa mutinyo January omwaka wa 2024 goika October niganya ritumoshara bwe birengo be milioni 3 chiniguta 3 na igo kogenda mamincheneri chiko ase county etarerera asekiba mwaka netengano nyamagega yogotenenigwa egasi Voigo goikasegeti kya Gusi Stadium county nigo ya enanete konda yokobeka gose installation of 65 kVA generating set and solar system asebirengo be milioni kyanda chinigutainye batabwate timachiko ande onsi yokwana ne konde yega na malisiti yechibese chigabo igo taina nirigo cyaso bunengya na igo nibo iga kolenta botutuka no bonene eritara ne Brian Sagini Isena Biamano Murikito Brian Sagini Sena roboti rwasenchira yobo ikano mancho murigeria ne ntunde ya kabere yo kumurikira roboti rumodita General Nancy Gathungu yo mwaka wechiri bubere 23 chiri bubere 24 ase abariki baitwa mangana banyara ko bakone kebuna nkoko sansa minyorera bare ko kumanya roboti rungirwa ko kwana bono tokoswa asensemo ya gatatu omurikito harono toto na nanya tukobaga kurigeria roboti rurumo auditor general mwaka 2023-2024 asanya tukobaga ko kwandira ebirase bya ECDA ebyabere bikoga ase county ya Kisii okokomba kwegari yomororo naboigo okoimokerwa kwe bunge ye county ya Kisii negatia yando amango mwanchu murigera sanyarko baka kumurikera na kurigera ase chinsemo chiri cyanyarko bachiko twaro mochando ase korenga roboti urwo rwaye Nancy Gathungu Tokenrete kuligiria oroboti uru Rwamodza General igoro batumiki ase county ya Kisii nigo rokoro kibona county ya Kisii nigo yakombwete gari yokulimia omorero ase atumati shilingi emilioni emo chiniguta isana mo 1.6 million chibesa cyakana kibona rent and rates neliboli ndilibona ningike kwera serikali ya county atumugete igari omorero ne county kebwate igari yaye chibesa chokwena nwago chia asaba koli mirimo be county chimani kitabuna Impress na chocho nigo chikwanire una nigo serikali ya county atumwe shilingi milioni 95 lemo gose 96 million wakana abakoli mirimo be county abo basugete korwa ase ABC gose domestic travel korinde obutukini bakora kuna nigo chibesa icho chatumegete ayemo asayemo gose direct expenses nonyana bo chibesa icho nigo chetani shilingi milioni 53 na ibere gose 82 million ejichia bekire gosyaro biri go jigotumeka asenyenjejwo na igo milioni 14 gose 14 million nigo tumegete mamincha nelichiko asense moyo kurwani ebinyini bya COVID-19 nigo serikali ya county ya Kisii yabegeti shilingi milioni 2 wakana amadeni ya COVID-19 nganonya serikali ya county yabwate ekiganja ki merchants ekijatakire kuikirania emirobeli yo gatambukire kyo nigo kirimo mincha nelichiko na igo obutumeki bwe chibeze cyo tiboli koyanakibwa
na ase ensemo ya printing na assorted services nigo a department ya development and regulations yarute etenda shilingi milioni 2.2 kurinde aso wakana igakana shilingi milioni 3 egendo kya orogati okomentekana wechiribu anya misano na 2 igoro yebirengo biri byatakire ase igo amaboli naro igoro shilingi echiribu isano nemo na 95 ose 698,000 Waigo niga serikali gotebekana gwakana chishiringi chiribu kienda 95 998,000 wachiase obwaga chibenya gitari yariota chi dispensary ase obotuki bakwane kibuna no nyibeze chichi yakanire na obwaga chobokwera nigo chishiringi chiribu 352 gose 370,000 chitatumegetibuya na igoro yoboga chibo birasi bya ACD nige gotebekana hona egatiye birasi ebyo nigo byagachire korende bitari gotumeka mubikano ne kirasi bya ACD ase school ya Otamba na boigo ekirasi bya ACD ase school ya Masongo egendo korenta amboli igoro botumeki beshiringi chiribu 5 igoro yechi project nigo serikali ya county ya bigede shilingi milioni 5.5 nemo waze 5.6 million asoko enekia emirobuli asa sector yechisemi korende okunengi wa kwemirobuli yuo nigo gokoroke buna nigo chibese jitumegete korende ebirengo biboga chyobo tibikiranitie mubikano ne skuru ya Otendo egotoka ward ya Moticho Bosansa na Otamba na Masongo echigotoka ward ya Kisi Central Sengera na Bendere echigotoka ward ya Magenje egatiye chinde na gwikira chinga kicho korosi wa koroboti oroiga nigo milioni 4 yatumikire anse botumikyo buya wechibeze cyo botali koenekiwa Industrial Park iya chagete asichinse mocha machoge chache nero nigo ebwate amaboli igoro batumeki bwechibesa asego tebekana serikali ya county etabwati bintu bikoroki muna oburemo bwo no serikali na serikali nigo yarude shilingi milioni 95 kose 95 million ngano nyuma yemirobuli yo etarachaka boigo obane mboyo igoro ya roboti kurwatse kyombe kyanema igoro iyase ayu Industrial Park yo ebwana tekwagachwa kose egenda tekwagachwa asense moyo chigali chichingo tuko chitari gotumeka niga serikali ya county ya tumete shilingi 546,000 konganya chigali chokorwa asa magacho ya treasury wika asenya gitali ya Kisi Teaching and Referral Hospital na boigo echinde kobango buya isiko ya magacho ya treasury anyina bwachinjira abakoleri bo bwaikiranetwe was procurement process terikonekiwa boigo egendekyo nigo gekogosereria abakoleri bo bochenwa asenya gitali yo aseigo obutumiki bwechibeze cyo 546,000 tiboli waikiranu asoro boti yoru boigo niga serikali ya county gose executive yemugeti eroni yechiringi milioni 52 na isano na ibere gose 77 million wetra ase bunge ya county yo asobo saiti butayo bakoro gubna ebunge yo yanchirnete negetambo kyo asobo amo niga serikali yemugeti eroni yechiringi milioni 52 na 50 gose 750 million etyo amaboli amange akoboli wa igoro yaye na igoro yo kurwani amonchorali yarire serikali ya county ya Kisi nigo yatumugete shilingi milioni 1 na chinu taisa nesa togoto 1.8 million asego tebekana emete chiribu komi yasimugetwe azichinse mocha keboye nabo igo chiribu sana nesa togoto kwa azichinse mocha emborogo korende obutukibwa koleto azichinse mecho nigo bakorokia buna obotalendwa komete iyo nabo igo omubaro wemete iyo toli koenakiwa Erikomi nigo Omonte General aganetie amaboli 11 ya yuale ansoroboti weruwa kwirandirwa aboikirano oikashi tariki 11 chomotinyi 12 omwaka oyiga egento getaranakirwa aboikira bona iga Haron Ototo Nyangiri Getembe TV no murikito harono totono roboti rwa senchira yobo ikano sense mu yagato to kumurikiro roboti oro Auditor General Nancy Gathungu hasobo tumeki bwechi bya sasa serikali county ya Kisi mwaka 2023-2024 tokoska bosio mwancho muri ya roboti rogo ichania niko bono umusacha yomo kurwa sekenyoro ya Kirwa bose sub location ya Kirwa kutoka se bunge nyaribari cha se county ya Kisi anyara koba ga komo Kenya mukaye guikagokwa na bana baye babere asikeri kya gotebekana hinganigo
hanyare ko bakagotwara obwanchani bwange na tatu mwabo egento bono kerere kwenekia egekorekyo musacho yo nigo bona nyare ko bakagwesungia nere bunenchire moyo kwerusia obugima egento bono kene kiwe busege kore kene kiwe no mugambi bwenseme yo oyo nyare ko bakakoboria bamenye kurwa senseme yo banyare ko bagotaira egetambukiro gyo kuimukia richikasa mabokabo korende ko serikali baga enyare ko bakekwenekia ayonsi muri kito Dan Muzungu na roboti rwa senchire wikira Marieta wongoro kicheni insani abana babakure na bamurunyi toko kichemisi masese bono mkwano mugano mokeiga buna ringane riya chagete umwana oyo sire toko kicharisi boko muri ni arenge nka umurugi oya ngutumekana bari na ise bone gente kikero kiari gukwana abagandi isaka ryugo kana mono sana ekera kana ono koranga umwana oya gatwara uburro bonene mbakega ikiragacha gukora nyone ri akoriga mwaro kirera buna twabukeke mambi stol twanyora nga umwana ochasi ni gabo getichisa sasa baya gutuko akagenda agatura ise iriako mutura ko igora kunde ni gare no moro nakagite ise mioro mutu lakini achieta agasumu tapueti no ari bono mwana oyo kuna nche nigo nabokire kemari kerna yengane nasoka gucha parasi tuteneine toko na gukona ringane ringa omwana oyo nachieta agachikoita ise ngikusari ko mugori iho mwana ono araire nyombe mumorochase bakwerete twasi ni kumanyanga no ari lakini tokandete gukwana omwana ochiosoka omwana ochari sioyo kara amanyi ngoka twastoka tokuboje karo omwana oyara amanyi ngoka ngakibonereya tokumubora tata mino no ari na mama mino ngai no bari ngai bari abaraire nsebone nkora yantu omekera nara amanyi ngari nakagira ngabona abantu aba mbali moyo nyomba aga oikabona tokukwana iganga basokire nobono mumure minto chemis cha Joseph bachiko igore nyombeye banyoreke no mwana Charles nigengentete nigaitete mukaye nabana baye babiri wana so mugano ororo abana abayigaitete babere ngotebekanere nganiso yo babyarete aseri ngana bana rimwerete libebi nandi ryokondokia nandi ryobosoku omugaka gutwara mukamu muroye bona nanyo mwana oyo chitegwekora kimwanya abantu nabakoranye ngane nigo ya musaite bobe akeranga tali muntu Samarieta Nguru Nicholas Nyamwaro muchibu ibero keshe no nanyora kwake rwesimi no assistant chief kiro sublocation Mr. Douglas Onjali na ere ganyo reporting mu muro ku Charles James oitire family yayo mu swati oye na abana bae babiri lakini oyo mona minjolia makweli na roja kogera abantu bacha kumanya bone karo mambi bwakire lakini nonya nise nachiete ise gotuko sa sabaiga nera akamurangeria ise gakoigora akanyora okwansa kumukenya lioka ego tu ikiroro kwanyorire na maeno mumuro inabe na baitete abantu baye nera ageita twake ripoti ase police ya Ibeno aso mosi nere atekie chukumu twake simigosongo abo bisa bali ba climb bakire bakorire keri babweneta gukora barusi emebere bayirire iko tware gusabanga abantu ba minto bonsi asemure atwara obotoerero serikali gegendete gukora obotukinga ningi kiagero mu muroyo okorege koreke njora imise bali baho twara oborurenga kimega yeme turatebye abantu ba minto kubabwate amangana nyomba family issues banje gusangana abamwabo nechikanisa nchiro tubwata abapasta balisi baitombaro na intu abagambi ntoro tosanga mangana ayo twanyara kubatebereria na kubakonya nase mechando ekorenta ebikorobnebi igona bonare gotenga abantu ba minto babasa koira ichikasa magokabo nonyene kero baruchinga lingana nili kongwasi bale tigabateme gusangana abamwabo egere ekero lingana kuneli gusangwa nyasaye nabo konyoro itiregatie abantu twamenyire no moremo Roboti rugo ichana kumwanchumo rigereria rwariganirwa no murikito Dan Muzungu tugoska bosyo bona tosoa sensemo yechisemi abaibori nabaigo abamenyi kurwa sensemo ya Kenyoro iyo gotoka ase ewodi abo Kimonge bunge abo machoke bra bwa county ya Kisii ngabona banyariko bagwesokia na kora kyo
muri kito Isaya Maobe no robot rwa senchira gwikirana abake babaiburi abo nabo igamo n'abamenyi b'enseme ya Kinyoro tukuria rero ngo besokiri nabo igokuru ku murungani kwabo cyaso mu cyumbe bw'enseme yo asekeri bagoteba ngo baganete kumanya ikiye kugarama agacha gitigwa siskuru yo atene nego ikera bono nganonya magacha yo aire kibesa abana babangi nabo bataka ni skuru weye aire kibesa no neserakali 13,500,000 chiagacha eskuru etoko bori omweshimiwa Obadia Barongo chibesa aire chirase budget ya serikali chibesa ngaikwaire do mweshimiwa ase ensemo yende yabamenya buni ngo bemurungani nagoteba buna no mancho murigeria tugosaba kwabira somo chando oyobwerio gi oene kiwagi nkoirendera kukomanya robot nacho kumanya abaibori nabo igabamenyi bensemo ya Kenyoro yugo tukase godi abo Kimonge bunge abo machoge bora bwase county ya Kisii nigo basokire na korke gotoga kwabo kubatikana na magacho yeskuru ya Kenyoro PAG ayo atarikirana kwikira ibirango biribiganire nigo bono basokire na kumuburi mujumbe bwensemo ya nyarko bakagwe soke na kwere ikikegera tukwikira boniga amagacho yeskuru yo atarikirana kero abariko nabo bagenda kwiyariganya ucyo na chisemi cyabo mutinyo mutangani umwako gocha muri kito Isaya Maobe no robot rwa senchira wikirana abake babaiburi abo nabo igamo n'abamenyi b'enseme ya Kinyoro tukuria rero ngo besokiri nabo igokuru ku murungani kwabo cyaso mu cyumbe bw'enseme yo asekeri bagoteba ngo baganete kumanya ikiye kugarama agacha gitigwa siskuru yo atene nego ikera bono nganonya magacha yo aire kibesa abana babangi nabo bataka ni skuru weye aire kibesa no neserakali 13,500,000 chiagacha eskuru etoko bori omweshimiwa Obadia Barongo chibesa aire chirase budget ya serikali chibesa ngaikwaire do mweshimiwa ase ensemo yende yabamenya buni ngo bemurungani nagoteba buna nonya emirimo yari gokorwa se skuru yunigo yari gokorwa mo nabantu batamanyiri egento bayene kiribuna nigo bachite kubori emirimo eri amaboko kurendeti bayiri nabakarora abantu abageni baokore emirimo yo ntubana ntomanyeti oyo ntwana kwegura ne amaje tokore gasi ntwana kwegura abantu bakorusiko bakora gotogocha ne bibuyu nande twoirana bana bana batobwata abakongo nande to chandegete ne birasi bito byagure na bana chanwari nko igora bare batigere chibiki bire to igore skuru igo bana se skuru ya itonto bwata abakongo abanene ora nje tokonye retanga abantu abukwa bete gasi ari ne ntubuna tuwaje to kaseri ne ibuyu na abantu bawo chiro chabangi na ntunto bamanyeti kyatogatse gusabega sinatonyore skuru bistwa kane togaseri kumikwa abaiburi abo nabamenyi benseme yo nkoribuna skuru nigo cyatigaire kisato koigorwa nabo igo aboroki kogenda se skuru yo negento nganga yaboroki kumikwa abaiburi abo nabamenyi benseme yo nigo bakuburia nganga yibaraira abana babo magaye skuru gotigari kisato go kikoigorwa egento batebiruna nonyane birasi bire enseme yo nigo bire ebigotu kerage so into togote yo mweshimiwa Obadia because chibesa nabwate arete chibesa agache skuru abana funzi bakoigura January basoe bona abana babaito twiboire twasinyirwa stoko baira tigere libuna boniga skuru ngo chire koiguru chiatigiri chigwikibere ntobwati grade 9 omwana ono yo monara abu okoro bujoni nero ganiri kwenda grade 9 bona asinyirwa nga inko moira ase ensemo yende nabo igo abamenya boni go baganiri kumanya umunyakondo kwagache skuru yo egento bagoteba ngabarabugo ikera bono tibana kumanya umunyakondo gokora emirimo ase skuru yo egento nonye nabo igo bagoteba nga nabantu baruetare bakora emirimo yo no egasi nko kurwire gaga mondo gokora gasi ndubu design chekoro kinaki omondo gokora gasi nyarebe ekambani yokora nyarebe etokurunga ki omondo gokora gasi no mogere inu mwana ko muyu muma to mondo gokora gasi ga muma to engineer ningo muma to contractor ningo kuru ya Kenyoro PH Primary School tokubori naki ningo yo gokora gasi ga sababu seitando bwata ba engineer inkuripoteri gataseni kya gatembe kuri sensemo ya Kenyoro egotoka se wodi abo Kimonge ebunge ya umachoge bwabora bwime county ya Kisii Elietaliane Isaya Maobe
Mwemono murikito Isaya maobe no roboti rwa senchira yobo ikirano mwanchu murigira tutekarita sense mo HSM kurende kurwa se county ya Kisii tokoso se county ya Nyamira asaba menye kurwa se Kenyoro Kiaramba ikigutoka se ward ya Bugichora ebunge West Mugirango se county ya Nyamira banyare ko babago esokya na ko kerege tambukiro kigatia baraiba bere bago esokya na ko babwatesia kwane kyabuna eskuru ya secondary kwa gachura se chinsemecho eskuru ya secondary ya borra se chinsemecho nigubona ye ira borka kurwa se ensemeyo kunyana ko babako liga chisemi cheskuru ya secondary ya satambe egento bono kire barabo ko chia kwane kya ngobeka barumo kya bweskuru ya gachwa se chinseme kya borka bachikonyora chisemi oyo kuriya ekergo kyo governor ase county ya Nyamira ase chikura chire bosi Mheshimiwa Walter Chanwa ni gabero murayo gwangwiga wikirana senseme yo na kubwato ko bokonyi boko ene kyeskuru yinkwa gachwere ase bibonera aruro gosabo kya sabara ibande bene kibuna nkobeka baroko boko asama tukari bosi asa magendro buna yega chisemi ko ene kyabune county ya Nyamira nechikoimo kerra igoro muri kitopol kapokara na robot rwa senchero wikirana abanyakenyero abaiga bekenyere kiga Kiaramba egigotoka ase ewadiga yabo gichore bunga ya West Mugirango nigo baerire njira bagendere ko bagocandika senga ki entambe asabana babo bakogenda chiskuru che secondary echo kirale kurwa saje gigento gekorete kagoseka nenego cyase abana baiga abana baito baminyokirare bachi chiskuru ari umwana gagocha maragoba igaro sete no nyenkende ndagire musinya. When I came to this school I saw the learners suffering because they were moving long distances to go to secondary school. So we sat as the community of the school and we decided that we begin a secondary school on this side. Nigo bono banyoliro muheso kurwa segati yabarai abo bagendere ko bagusira anene okoroisi wa skuru ya secondary ase chinseme chiga yura tkunyara ko bage gotoria abana baiga kurwa seguru yega yo gutara satambe likorigia egesomo bone tutaite skuru yeito ebe amana intu yange abana baito bagenda ororo igo twagokire aigarambe skuru etotegete bone skuru echake ya secondary school ekyanto bwa skuru around iga na asaba abantu batabwa teach skuru abana batagasoma ibona tariase etotegete abana baito basome na sengencha abantu baito batari kwenyara ko ira abana go cyare go twale go sabanga twagache skuru gaiga ekyanto bwa tubure mu boisaine abana basome egera bache gokonyeke gori gigo chigoti oyo mererete ekergo kyo governor amateko rwase county ya Nyamira Sirita Walter Chanua nigo abere oyo bwango mono kubeko kuboko kwa yasarega asagendere ko bagosegeta baraibe county ya Nyamira kwene kibunango sira bare chisemi na boigo gusira amagacho ase chiskuru aho bunenjire ya moyo gotoria abana samatuko alebosyo kinekero kulire Nyamira na Kisii igo koranga transition yaito oika koru primary mpaka secondary imbuyere abanafunzi baita bange igo bakora primary bakora na secondary schools almost 90% mwese kolgere statistics lakini transition between secondary school and tertiary institutions is a problem bana tibari kwenda colleges bana tibari kwenda university bono kwa konyoranga wastage rate igere igo ningana jairwa koboko monomo MCB wodi ya Bugichora Sirita George Abuga oyo boigobulire abarayibande kubwatana bunenchire ya muyo gusira na nene skure yega ekoroisiwa ya Ramba primary ekenyoreke Kiaramba. I'm one of the beneficiaries Kiagere school Ramba naona college standard 8 in 1988 na inde na gokire sana mheshimiwa Dr. Chanua asugo ikaiga go support ase amangano borai bagendete county yetu ya Nyamira intuna barai ba Nyamira. We are looking for professionals ba Nyamira county bali barato bwatisi elinde bato ideas na programs chiritura implement county yetu ya Nyamira nasensemo ya gisiasa Chanua nigagendera ko bagakogania obomo imeje county ya Nyamira elio kwenekeligwa amagenderero ngantu tagitabara ibaito banyamira bakorega siamo and that's what we are looking forward to we expect abarai bakungusana na here and there bona singinjo sanity achire finally twanyor a substantive speaker. We want to implore them to work together so that tonyora matokeo a development as a county kira bantu batannekanete development terikoma nigetambukiro bamenye kurwa sinseme chiga bagokeire ekyo korengana mo nabarabo bono kira kunyara ko bagekoba omweso skuru yeto ya chakire ne bwata abana form 1 barabana 32 bono nkogenda bari form 2 next year lakini mbabwatie class asaba ukikobera kabageni baito bonsi kubaburia banyamira county mugavana ito maseneto ito movement rep mubungo ito West Mugirango
nabara ibons bakre chingenjo munya argo serious kure inde ninto abara baitu banyonje semina chichiko cyale nduboro mambiende ginko reporter ya egetasini kya wanjete kya gatembe kuruga Augustine Semechiga kya ramba yogotokeme ya ewadi abogichora ebunga ya West Mugrange County Nyamira inchi gongoro kwa Polycarp okara Nyomono murikito Polycarp Okara na roboti rwa senjira yobo ikana mwancho muri gatutegereta se county ya Nyamira niga serikali ya county yo ritukoria lero yanyara ko bage kubwatoka amaryogo go cyase kinyagitari goika ememo na 15 ne mubune njire mo yogo cyakone kyabuna sector y'abachano ne chikoimokerero igoro korengana no waziri otenete amagano bachano wa serikali ya county ya Nyamira mheshimiwa Ronald Mogoi nigo wana tebe nigere bune njire mo yogo cyakone kyabuna chira cyo mugavana bwe county yo cyokone kyabuna sector y'abachano chikoimokerero igoro nchichikoikana sebona tebira sama tukari bose boigo niga serikali ya county ya Nyamira erigetie kubwatrana ne kampuni iri kubwatoka maryogo ya KEMSA yogo cyakone kyabuna sama tukari bose kinyagitari kuri wa county ya Nyamira tichiriko chikobora maryogo Twa flag lova maryogo akoenda kinyagitari chito 116 are worth chimilioni 30 maryogo yako enda ku dispensary paka referral hospital ya Itoga Nyamira kuhakikishanga kirudi olio wensi ugocha kinyagitari chito bwate buru bondo wensi tonya ko batoko mugweni na kuhakikishanga karako sokuru kinyagitari usekarali kinyagitari ito komatora maryogo ali atakire. In fulfillment of our goal of achieving universal health care coverage, my government has ensured that all our 116 public health facilities are empaneled under the Social Health Authority. On 27th November 2024, I launched a county-wide registration into the social health insurance. This process is ongoing, and I urge all citizens to ensure that they are registered to reap the full benefits of the new insurance scheme. As we head to the Christmas festivities, our health facilities will be available to provide care in case you need it. This consignment of medicines and other commodities has also come at an opportune time. That we are really working hard to ensure that we get to 100%. If we check what KEMSA supplied, it's 81% of what we ordered. We still have another order that we are intending to make of 20 million to ensure that some of the essential commodities that were not in KEMSA are also supplied, so that we can get to 100% in terms of our fill rates within our health facilities. What we are working on as a department is to ensure that there is accountability for these commodities all the way from the point of entry into each health facility to our stores and eventually up to the dispensing area, such that every patient who comes in and who gets the commodities actually gets to reap the full benefits of what we are supplying. My only urge to our health workers and also to the citizens out there, let's judiciously use what we've received. We shall be making another order possibly again to KEMSA mid next quarter, that is around February or March. chidageka emerongene igoro yechinsa ibero mwancho muri chapto kirecha bono botuko ekionga chinsa iberensemo entangani no to ikro mweli wa gutoko rumo tumoko mokega se studio ya kabere nkorana na mange ase ensemo ya kabere. Chuo cha anuai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option, ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate katika electrical installation. Pia wana vitengo zaidi katika kosi hii: mechanical engineering, ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi, hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele
nywele na ngozi, version and design. Funzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Jo ujifunze sasa. Applied Science Global Studies wako na kitengo cha kufunza ukulima, ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kozi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Meroka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HALB. Una bweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelea katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Etuka yo mwomo ya Uhuru Superstores iye gutuke milulu cy'ubusongo iye konya ebintu au aseli gulirigo kona n'umubuko nkonya bale ebintu by'ubwaga kibuna brono amabati kuri asite company au emisumali y'ekingenjo cyonsi cyicuma cy'ubwaga cy'ekingenjo cyonsi chiwaya buna brono binding wires chiwilbaro chisimiti cy'ubwaga kuri asite company au egati y'ebintu binde binge by'ubwaga mwigo mbabwa boards muna chiricha MDF egati ebintu binde ebinge asinsa mu y'ebintu by'enyumba nkonya bale mattress cy'ekingenjo cyonsi nabigicire cy'ekizize au mbabwata kitangi cy'ekizize au nkonya bale boyigo ebintu by'okulya buna bono amabuta y'ekingenjo kuri wasite company au amasi y'amandasi kuri wasite company au aya yokoruga chichumbi chisukali egati ebintu binde by'obutomeki. Uhuru Superstores igababwa tobo korelyo buya chingatuko bule bintu asetukeye mpwate customer care ibyo segesigera ati customer buya chingaki bakogora ebintu igababwate kigali icyo kigokora obusumbi busapi chingaki kwagulire ebintu biga uchande onsi aliasorabe igobagotoka ine yo mu cy'ubusongo ase nyumba ya JM Towers angene duka ya Safaricom ine yo mu cyokisi asamange bakeresi mbotera seti namba cyabo 0111161500 gose 0111116150 gose wetera seti namba 0111161502. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Exile Elementary School nigo egokurariria ayo mwiburi amangana mayanga nubwatelibaga yo kubika umuntu ase skuru egokorya bya gwetan skuru ndionsi asorogongorega skuru yiga nigo egotoka ase a junction ya Nyamate para ya Mugunga kugenda Kilgores. Skuru yiga nebwate a school band, a science lab, a computer lab, ECDE classes kukora bare obasombi kuruanka wika eskuru na kroskuru gwekanka mbabwate ibirasi bya sign language mbabwate boigo French naboigo ase ebekire na sagia asabana bakwegerera tibwe bangambabwate junior secondary asamange bakire sima ase namba 0722768474 gosem 0100774318. Exile Elementary School, no mwanu atakeire. Welcome to Exile Comprehensive School, a school with purpose, a school with a vision and a mission. To our esteemed parents, we thank you for the support you have given us so far to this point. As the year ends, we urge all of you
to be part of Excel. Come on, come on. Eduka ye Euromart Supermarket nigo yakoretiri ubwansu asebagorosia emigati emiya babwate umugati uri Euro white bread buchi gramu 14 Euro white bread buchi gramu 12 Euro mandasi bwigo chiquini cake chibans birthday cake so chichi cake chichi nyange egati yebinde ebinge asobonsu bwigoro tuba babwate ebintu biria bichicho buna tissue papers serviettes apic detergents igati binde ebinge nkoni bali chindagira nebinyuwa bunabono bwate omuchere chidengu ebiscuit chisoda chicheese namabuta yugukaranga asi omagoli ayisekegima semeli yobochenu bwate ebintu na basir boda sunlight geisha meningai nechinde chinyinge nsemo ilia yeskuro ni gobwate bintu buna file brown cover ebitabu chikaramu crayons egati yabinde ebinge toy chanda buno nabokonyora ebibyunsi asuko batalira ime yensemelia ya nyabite ime county nyamira usoba kiresini ase enamba 0781111555 Euromart Supermarket asubwansuo namagoli amaya minyoka. Ne nogani kukolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano y'iki kanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino emijiga ao bunabono housewarming parties engagement parties igatie binde bige buno Getembe television network nero ego kwayega asirigolidi gotukutera ninchwe omurikiri wiye masije munaba manyi bitabo bari nuba manyi biguro igeti byetebwate signal ere enkomu iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikiriwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp gosigu yakisi migwitira namba 0741499726 Mwancho mworigaria karibu sana naenda sensemo ya kabire ye kionga chinsa ibire nyarkoba gingo komanya ayaga ndrete kwana kiwa kurwase chinsemo aho nabona tugochaka kurwase ebunge ya Kitutu Chache North ase county ya Kisii hasomo jumbe rechinsemo cyo Mheshimiwa Japhet Nyakundi hanyarkoba gako igera igetambakiro ekigo cha kwana kya goikrania amagendro hase umuyigoyo mu matango ne kiwa sensemo ya sensi Mheshimiwa Nyakundi niko bona abori gati yabarayi banyarkwana kya bunango cha baramu na kubwatarana kunenchire muyogo cha goikrania amagendro asobuga mo chiri bari bonsi banyare guchaka kwene kia siasa cha mapema asomo igoyo nigo oikeranwamo no mu MCA we ward ya Monyero Mheshimiwa Peter Otachi mu MCA wensemo ya Marani Mheshimiwa Dennis Ombachi na boigo Mheshimiwa Joshua Makori Nyarinchi Murikito Daniel Ntiri na roboti rwa senchere wikira na sensemo ya senzi meye bunge ya Kitutu Chache North meye county ya Kisii asomoiga wa matanga oyolenge bokomwenia mama Olfa Nyamwita Nyakundi uyo suri bwemowe magaga yokurwara asike kegetame nanigale musubatyo mwabo wakili Joshua Makori Nyarinchi kurwa sense ya Canada nakufa katika Bwana muyigoiga niwekerenwa nabo bwatani au boiga barayi kurwa se bunge ya Kitutu Chache North
abaragwa n'omubunge w'ensemeyo Omuziki Japheth Mukaya Nyakundi omwe MCA we ward ya Marani Omuziki Dennis Ombachi egati yabaraye banda bange abwasobwamo baika hasokolemia mati ya Nyegusira na vile vile okwana chinga kecho Omuziki Nyakundi nigo halemia mati iga ni chinga kecho obaenekeria bunani gara chikogendera kobaikiraniria chira chiria balirete chinga kiaringe kuriye kiroge keiga asigi kekiga hara service igati abo kubangurira chipara boigo hasogosire bengo bya masomo. So I want to assure abantu bamintu injega asiningendrete chipara cheito unomo nshimomba chateba ebara nere ne korukoru marani urumbanda yagenda muino mpaka Metembe yagenda muino ochijakoe chipara chiri chajakire lami ebara ya Marani ekogenda Sombogo erusombogo egende Tambata egende Kegogi emetienyene portwanya lonchi elami yaetire okwana chinga kecho aba MCA baiga nigo baeneke bunani go bagendrete kubwatirana ne serikali ye county ya Kisii elikoeneke buna abamenyi kurwase chinseme cho baikiraniwa magendero ao koeneke buna chipara changulirwe na mache haigikirwa sensemiga yokoro mochando bwa mache na mono chingaki chumurakera wodi yanene keretega mateiga ukasibiri weta tobanyeteiga kogotiru chirogoro ande kogo ikaiga roro ya mbusi bantaba wanjete kwenye trimbo kie bwatera be amata na batabinga pole na ndege ntete ko batabinga assistance ke ganto kwato murubiro myabwa manche korostra manche nyamukomba abwatena muno munyerero atiri mukego cyari abantu baito banyona manche abintu binero kuna korostra indetorare ngana kito busike abantu baito busike asinsimo yae nyarenchi nigaene kyabuna na ari tayari kubwatirana na bwatani ao iliwe kirania magendero Numuwekano ne kiombekia getari ye serikali ekyo kyagendere gusira bamenyi bakitutu cha North kuitira aso kuolera abana bechi skuru chi uniform korusia chinda na gusira chi amate cyo konyora gwense hase boigararia gocho gusire skuru yoboroso ya sensi so le talinga ligo kwenyara kibata katubwate na bagambya abande rinde kenyoro kitokara kimo keiguru na ituta itamba kimemo ka abantu baita kartogocha tonyora nga abantu baitu byabale igorende tingo tikako konya na bongo konya sinkonyara patwara kubwata ne kartora abange itwaje okoli gasire ndine mono nje personally in memory of my sister enda kitoso na bana be school by primary uniform Ponspi okay bikoroto na ne bai vitabu egati yali akwanira boigo no bomo gusi no kobamo ilio koeneke buna abagusi banguseiramo ilio koeneke magendero no bomo batebirenga sensi do chamo trabo solia we have no problem and professionals do isara sensi buna sensi to kwane onyene karumo gusabegendo kurusiko narimo kwaewa Omuziki Nyarenchi integete otobekamo buna sensi ward twake chikura chetu cha sensi ward kurumwa munali mate baka sensi ya rogoro ege kabwe kemo mbobe natebire Omuziki Nyarenchi naye toligeretie tobekamo inchwe ground abantu bagukwana nokoboko bako iwe lietali yao lya chirale Kurubuterege seni kia gatembe kulega sensi hasi kaunti ya Kisii litere nguruku Daniel Untiri Toska kusio mwancho mwegeri kiombe kema shabiki timu ya Shabana kimanyika eneo na Shabana Urban Fans nigo kyanya kwa bageko ene kyomuroberio bugo chengero ko aligania esugu kwa mona bana bechi street muroberio nigo ene kiwa segeti ye skuru boroso ya Getembe yugo toka sebungi ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii muyakirogo kwe kiombe kyomanyika eneo na Hesbon Misati nigo bona kwa nero ko ni ukororo oko ene kyana muno chinga kechi kumwega bwesu ko kandete ko aligani bari no konyara gwense nkonyara bare ko baba gwikwange na ko ene kyabuna mbachi chengero moyo yiga asenchirerengia onega ntigaga tege kitokora tigato twakonya abana aba bono ngo kero muntu ngo cyareka bagakwena sobo akikosherekana abantu bamwe
abana bano bagotikale town ya abana mabwate bantu bamwabo bakorikende bantu kabeka namo chigoye group kurunyanchwa ntubwazenjo branch na abandi mbatokonyete kwikira ni moyo gono igeto twikire saiga so igonda agregera umuntu mbuya mono uri sote kabako mufuko yo bari batokonyete kero umuntu umere ni mbuya mono kero nyeta barabu ndoje. Kama wewe una uwezo wa kuja kutujoin, the doors are open. The only boundary tugotwara nelinga tochicha kwa kubwata your political alienation to kuchagaiga with your religious lines and iko tutatu muntu gochagaiga with that open heart as we are. You see, it's us who prepared, tulichanga tukanunua tuguska bose mwanjo muri ya chinga kya borikwa barasomo tumoko oyiga mutambe gweru sana bigokera baganda te kwirigania asoko cyakoranira chisemi cy'abasomo tenyo mutangani umwaka w'ekiri bubere 25 niko bone ikyombeke mokemanyikane na Minto Foundation kya nariko bakego cyake mu roberio gyo kubwatoka chisemi wecha sabwe banyariko babako baikanga borikwa babo nabwo kubwatoka chisemi wecha sabwe kwabo banyariko babakwerenda hasenchirengi yasomo tumoko oyiga mutambe gweru sa nabwo kwane kibona mbachikorera chisemi cyabo umwaka go cya senchirengi muri kito dibona sanya na roboti rwa Chirobekera. Asa Marieta Ingenara Asa Mose, no yo movo Alsekiumbe, kia Mintubni director, Lero Tulega Camel Park, Nava Nabarabuga, Neji volunteer, Etuacha Gatuata Abana School, Minto Foundation, Nilewate Abanego sponsor, as a Moye school fees, as a school ya Amasege, school ya Kabirigo, school ya Sironga, school ya Tumbegal. Abana abamosipi seundire abasige di school tokarambu yatiga tobarete gaiga egere baje gaiga bakwanirwe na ende bawe obosemi. Is Bina Maseno, Executive Director, Badige Africa, but a very big friend and admirer of the work that Minto Foundation is doing. The lives of the students they've chosen to support not only their education, but their ability to dream, right? Their ability to raise up and be leaders, their ability to build their self-esteem, to build their confidence. So the holistic nature of this mentorship session is so critical. And then also the pairing of mentors with the students so that they have people who can journey with them is very, very important. Also given the fact that, you know, currently we have a lot of school dropouts, we have drug and substance abuse that is quite rampant currently. So just having a holistic mentorship session like this that is not only supporting education, but then it's also supporting them with their ability to have someone they can lean on, someone they can call, someone who can advise them in terms of the choices they are making with their lives. Minto Foundation ngano ko waka ne physio to botegeta abana batubogwate okoboko koboko kurutwo cha kirasime to batambuke university to bali bakobisi yani to batabanga from school to boardroom. That's our unity mantra yetu to bata Minto Foundation. Roboti rwaniganirwa hasenjira ya bere no murikito Dipon Asanya kwenekya unabo kwa nkonyora bare amaigire yo kwerenda yabo mutinyi ugocha uyo rachiko mwaka muya 2025 mwancho muri birangu akirambu yamana soko sangana into ase emesa yekionga chinsa ibere na otwikira omwelio ndo dicharagire chinsa isato chia bono asenjira ya bere bono nigo inkwana ya getembe irachieko kendra no Minto Brian Sagini Isena uyo nyariko baga kugariganya asenjira ya bere chiko kumanya radia ya akwariganya tiase inkwana ya getembe Minto Brian. Merry Christmas. Merry Christmas to you and Happy New Year, bro. Thank you so much. Good to see you. It's good to be back and it's good to see you too. Sasa tukuje mwana mpotevu ama namna gani? Yes. Lakini shukrani sana. Whatever east, west, south, north, center. Umerudi nyumbani. Mwezo wata wana equally kwa mwana mena iranirika iso kunya nokoro ase kitabu kile chenu. Mwana musukira net airanetenga aba mama mwari ne tiritangani. Kiare walingela kyango atwesha yako gasoka. Kulenda yao ne elia koleta. Incho te tembutu oire gasiana bana namna gani? Elia tikarete? Yes. Nero to share in a good way. Anyway, good to see you, bro. Thank you so much. Umekwaje? Umwaka bero mutambe. Yes. Of course amanga elekiwa. But at the end of the day tawanda banga kerego ikirumo tienyoiga. Yes.
no yo wake sabu kwa liga resolutions chilikuwa mete jano kile chaka resolution ne chinyinge yes okora chilikuwa etete wati chilichitikate kwa mendo ichinde 2025 twaranga kibogo unfortunately by the mwako yega no nyumo shimo yole manga camera ito Josephat Sungura amange abegeta se program ya ta penalty because atanga manda wana agency kama affect kila kitu kama affect kolende by the way tumanye to songo na kolengane kyonge kwa so ma iskura rero ngwara mangenene kiwa kurasa office yo monitor general go so mwa kama wechi sabu wa sense ya Kenya ngwara mangane kiwe account ya Kisii ya murikiru sana wika sentunde ntanga kai magordo twaje serikali chichi county ya county yega ngo twatware toroboti robe kegima roma ikadom na adverse opinion by the way kwenye retu kulindo na adverse opinion emirating serikali ya county niwe kirase a red flag and in other words ego igwire mianye menge yo bukurumi korwa sekere sector para yo chenu ya mache ye chiko ultimately na kwa robot yo ndo chaga tenseme ntangani yes sema ya kabere ne agato torero twanyara ko batukobeka sembeo robot rugo ichanya by the way because at the end of the day umuntu ko memeto no uri bango gari nane it has been good brands agini na haruno to twanyara ko bakumanya umuwaki kurana go igori okurwe bango igoro yari agendrete igoro yo robot yorwo na I think it's high time bono kolengana no robot yorwo ya so assemble tunyara ko batoko nyore birengere bya bari baro bisi bono batumanye ubu maene mburo bikolengana no robot yorwo ga rumo auditor general no maene bose andi na roro and by the way tibaje diose ko nyara sar mangana ringi robot yorwo auditor general usuru ringi to control of budget it's -+1 era wrong era 0.1% kolene kero robot ngero watu kiwe just no ngor batru at time especially as a financial year mwaka 2023 na 2024 e ba go take a period ko soro baturu so by any chance as per to time e ba ro taro baturu plus minus era venga sa then that means whatever they said aben sere yes media ego set agenda to set agenda yes ono mwanchu mo ligero uri mwaki ko no muruse bangu na bago chakira ko maki ko bagwa manyanga ki o maene mboro bila kini buna gwata ile 0.001 nero ere ehera. Thank you so much yo mjo Clinton ase kiongea nseme ntanga kima korende ngabunga tano kongererie getawa chabatanga ni pe changu binende zangu Mwanchu Mulgeria Brian Saginisena ase enkwana ya Getembe no mheshimiwa John Matinga of course taragote bina manga go chigo se yo kubata kanaja katukura se county ya Nyamira sanga na rege ko kanande chinsanye ninjikora na ase kyonga chinsanye ya Getembe TV to sanga soba mwanchingo kwa Clinton ndigi oyo to bwata na ko ase nsemedia yumuntu wimanyerere nseme ntanga ni Wilson Makori na bwa Abigail Nyanchama banyara ko baga kone kamera bine chibichango chara ase nchirenge na bwo Brian ate bu mheshimiwa Josephat Sungura lero ngase nsemo ye kamera kwa nike chibichango ya chira ase nchirenge. Thank you so much bwo manchumeli to karanda sumu tumuko kidogo to karanda chukara no mheshimiwa James nga uyoromo MCA kurase ward ya Kemere kutoka se county ya Nyamira and by the way ko nyori tu in a very special way itukego mheshimiwa James Matinga ni gachore to bene ko bomukonyi womonagelia se bunge ya county ya Nyamira korende tutajua kwamba inayo mheshimiwa Enoch Okero ni gachiete mheshimiwa James Matinga koreli bagalia kurase nsemeli ya siasa bagatanga siasa che nyumba abego siasa che constituency hapa Getutu tukimanyana kino mheshimiwa James Matingo yerete ama namna gani togena tambe tuchukura ndobatra no mheshimiwa Josephat Sungura moyo na bego noyo minto Erika Buga mutene ba mangana ya Getembe television na abigalia chamatoska chinkoro ko brand sagini sana.